21 шо долу нохчи мухӀажир Хангашвили Зелимха Берлинехь вийна аьлла шеконашца лаьцна Оьрсийчоьнан вахархо юха а лаца ордер елла Германин федералан прокуратурано. Бакъо йоцуш герз лелорна, стаг верна бехке во иза. ГӀуран беттан юьххьехь дуьйна талла долийна федералан прокуратурано Хангашвили вер. Царна бух болуш хета Оьрсийчоьнан пачхьалкхан органаша оцу зуламан бехке хиларх далийна тоьшаллаш. Бовш боцчу журналистийн информацица Хангашвили Зелимха вийна аьлла шеконашца лаьцначун бакъйолу цӀе Красиков Вадим ю. Соколов Вадиман цӀарахчу паспортца лелаш хилла. Санкт-Петербурган бахархой шина къинтӀера баьхначу Абдулхасиев Мансура керла видео яьржина интернетехь. ТӀетаьӀӀина Лада Приора машен хаьхкина воьдуш ша дӀаяздина видео Ютубе хӀоттийна цо шинарин дийнахь. Финалехь некъан бохамах къехкинчу цуьнан машен блоках а тухий, некъахочунна тӀекхетачера волу иза. ХӀара шолгӀа инцидент ю Абдулхасиевх Ӏоттаелларг. Стохка лахьан баттахь социал машанашкахь видео хӀоттийнера цо, Лада Приора машен чуьра ша гӀалин полицин урхаллина тӀехволуш юкъана корах ара а яьккхина маса топ етташ. Полисхойн камерана хьалха шена гечдар дехнера цо. Цул тӀаьхьа 30 де чохь хан яккхийтина цуьнга. Соьлжа-ГӀалахь вина Санкт-Петербургехь вехаш ву 21 шо долу Абдулхасиев. Цуьнан Приори тӀехь «Нохчий борз» аьлла хештег ю хӀоттийна. Оппозиционер Немцов Борис верна набахтехь таӀзар тохуш «Север» батальонан хиллачу хьалханчан Дадаев Зауран мобилан зӀе интернете а волийла долчух тера ду аьлла хаам бо хьосташа. ВКонтактерчу цхьайолчу аккаунтехь 2018-гӀа шеран товбеца-беттан 3-чохь шен суьрташ зорбане даьхна цо. Даарх юьзначу стоьла гонах ву Дадаев кхечу тутмакхашлахь. 2020-гӀа шарахь чиллан беттан 12-чохь къастийна Иркутскерчу Куйбышеван кхелан сацамца лоьмар кхоъ йолчу колонера хаашаран набахте дехьаваьккхина хилар Дадаев, цо набахтехь низамаш лардеш ца хиларна. 2015-гӀа шарахь чиллан беттан 27-чохь вийра Немцов Борис Москвахь. Москварчу тӀеман кхело набахтехь даккха 20 шо хан кхайкхира оппозиционер вийначу Дадаев Заурна. Кест-кеста маларх а кхетий харцхьа леларна гӀараваьллачу Оьрсийчоьнан ММА-н латархочо Емельяненков Александра дош делла шарна малар дита. Нагахь санна шен дош ца лардахь, Нохчийчоьнан куьйгалхочо шена совгӀатана еллачу Мерседесах вала дезар ду цунна. Цу кепара барт бина цо латархойн «Ахмат» клубан куьйгалхочуьнца Висмурадов Абузайдца. Отдаю машину, которую подарил мне Рамзан. Вот. Если ты выиграл, ты отдаёшь машину, на которой ты... Иштта бара Маршо радион тӀаьххьалера хаамаш. ХӀорш, кхиберш беша аьтто хир бу шун тхан сайтехь, социал машанашкахь.